نبدأ. Two stories على قصتين صاروا الويكند هذول، أو خبرين يعني قرأتهم هذا الويكند. أول قصة إنه صارت في أمريكا جريمة قتل بمدينة صغيرة بيسفول كوايت كذا، بنت عمرها 12 سنة 1972 73 يعني قبل 40 سنة تقريبا. هلا بتعرفوا الكولد كيسز ايش يعني؟ الكولد كيس مش عارفين مين هو القاتل، ف لسه الايفيدنس لساتهم مخبيه. مجمعين الايفيدنس هم هلا مع التكنولوجي تبعت الدي ان اي، فقدروا يعملوا اناليسيس للدي ان اي من الايفيدنس اللي جمعوه، قارنوه مع الداتا بيس اللي عندهم، ما لقوا انه في اي ماتش، فمش عارفين مين هو القاتل. هلا they used something in a way it's scary. Excuse me. In a way it's scary اللي هو ايش؟ في موقع اسمه Family Tree DNA I think .org. هذا بأمريكا أي واحد بده يعرف الفاميلي تري تبعته أصله من وين، فصله كذا، في حدا قريب له موجود وهو ما بيعرف عنه ولا لا، يعني ممكن يحكي له والله ابن عمك موجود في الولاية الفلانية وكذا، ليش؟ لأنه عملنا كمان دي ان اناليسيس له and you are a good match. أو إنه أصلك من إنجلترا، أفريقيا، برازيل، whatever يعني. فقاموا الديتكتيفز أخذوا الدي ان اي من الداتا بيس تبعت هذا الموقع واستخدموها وقارنوها مع الدي ان اي اللي عندهم، طلع انه في ماتش، فعرفوا بعد 40 سنه مين هو القاتل. I think انهم مسكوه يعني basically. So it is scary in a way the things that you can do with DNA. الشغله الثانيه هي الساينتست التشاينيز اللي حكيت لكم عنه، اللي هو استخدم الكريسبر كاس 9 التكنولوجي الجديده تبعت الجين اديتنج، وشال جين من زايجوت فيرتلايزد ايج، بالنهايه طلعوا توين جيرلز. فالجين اللي شاله طلع انه هو حدا يعني اندر انفستيجيشن، اي ثينك انه محجوز وهيك شيء. بس ايش الجين اللي هو شاله؟ اتس ريسبتور موجود على السيلز، مش عارف اسمه بالضبط نسيته، هو سي سي ار او او سي ار شيء زي هيك. هذا الريسبتور هو اللي بدخل الاتش اي في على السيلز. فالناس اللي عندهم ديفكتيف ريسبتور الاتش اي في هم اميون من الاتش اي في، they are protected لانه ما بدخلوا على السيلز تبعتهم. هلا طلع انه هو نفس الريسبتور هذا لما ينشال الكوجنيتيف ابيليتي الانتليجنس تبعت الشخص بتزيد. اوكي؟ وطلعوا ان هذول التو بيبيز they're smart بالشكل بالكلام باشياء معينه، انهم they are smart. والله العليم يعني هذا اللي بيحكوه هم بالهذا. الشخص اللي يعني قابلوا الشخص اللي وجد علاقه بين انه هذا الجين له علاقه بالانتليجنس، فبيسكلي عماله بيحكي عن الاثيكال بوينت اوف فيو، انه بيسكلي اتس ان اثيكال، لانه احنا ما بنعرف هذا الجين ايش بيعمل، يمكن له يوزز ثانيه، يمكن له فانكشنز ثانيه، احنا ما بنعرف ايش بيعمل. يعني عرفنا انه هو بالاميون سيلز بدخل الاتش اي في لجوا السيلز، موجود كمان بالنيرف سيلز وبيهبل الواحد كانه بخليه هابي اور سمثينج، بس اذا شلناه بخلي الواحد ذكي. بس ايش الفانكشن الثانيه تبعته؟ ايش راح يصير مع هالبنتين؟ no idea. So it's really fascinating الاشياء اللي عمالهم بيكتشفوها so far في المولكيولر بيولوجي. بالنسبه للامتحان، كيف تدرس الامتحان؟ This is what I do when I write questions. انا بفتح السلايدز واحده واحده وبشوف انا هاي السلايد ايش انا ممكن انه اسال عنها. So I encourage you to study in groups, to ask each other questions من السلايدز. والله الدكتور ممكن يسالني عن 1 2 3 من السلايد نفسها.
and I also tend to connect information from different lectures. يعني مثلا اليوم راح نحكي عن مايكرو ار ان اي. احنا قبل هيك حكينا عن مايكرو ار ان اي از ويل. فانا ممكن اني اسال عن المايكرو ار ان اي من اللكتشرز السابقه واللكتشر تبعت اليوم at the same time. So فبكون مايكرو ار ان اي از والاوبشنز من different lectures. ماشي؟ هل انا بستخدم اسئله من سنوات سابقه؟ سوري من online resources. I look for questions من online resources. I Google for questions. لكن not necessarily I use them. بشوف أنا فكرة السؤال وممكن أحور السؤال بحيث إنه يكون مناسب للمادة تبعتنا. ممكن أستخدم صورة هم مستخدمينها بالسؤال، أسأل شيء له علاقة بالمادة اللي إحنا غطيناها. يعني مش كل شيء أنا غطيته حدا ثاني بغطيها، و at the same time ممكن يسألوا هم أشياء أنا ما حكيت عنها، لكن الأيديا تبعت السؤال، الصورة اللي هم استخدموا للسؤال مناسبة جدا لشيء إحنا غطيناه بالمحاضرة تبعتنا. أنا بحب الصور، ف يعني I come up with my own questions. Sometimes I try to be creative. I create my own genes. وبعمل genetic system بسألكم سؤال عنه. I draw my own images sometimes with diagrams اللي بحطها بالامتحانات. So يعني you can do not rely على online resources. لكن you can use them if you have time. إنك تشوف طبيعة الأسئلة. خصوصا إنه الأسئلة اللي بنلاقيها في المعظم هي essay questions للمولكيولر بيولوجي أكثر من إنه هي multiple choice questions. لكن الاساي question أنا بحولها ل MCQ question. الأسئلة تبعون الأمريكان شوي فيها لت وعجل. يعني السؤال بيكون نص صفحة. هو عبارة عن basically يعني يا دوب one sentence، هذا هو السؤال، بس هم بحبوا يلفوا ويدوروا يحكوا لك قصة. فلان راح الامرجنسي روم مع ابن عمه وكان حامل بوظة، شو دخل ابن عمه؟ شو دخل البوظة؟ ما له دخل بالسؤال، بس هم يعني هلا مش مناسب هذا السؤال للليفل تبعنا احنا هون، لانه في كثير يا دوب انا بدي اسال السؤال دايركت، اوكي؟ سو يعني you can look at these questions لكن do not rely on them. I encourage you انكم تطلعوا على اسئله السابقه اللي موجوده في المكتبات. I have no idea اي مكتبه. I have no idea ايش الاسئله اللي موجوده، لكن I know انه في اسئله اللي موجوده في المكتبات. Look at it. Look at the style of the question. السنة الماضية امتحان نفس المادة، بدأ الامتحان و5 دقائق بعد بداية الامتحان طلع إنه واحد من النماذج لبعض الأسئلة أنا ناسي الإجابة المعلم عليها، الإجابة الصحيحة. I realized that 5 minutes after the exam started. على طول استدركنا وجمعنا الورق. طبعا ملايين الطلاب عرفوا إنه في إمنا. فاطلعوا على الأسئلة وسبحان الله البصيمة كيف يعني حفظوا 35 سؤال من 40 سؤال. وراحوا حطوهم على الفيسبوك. ماشي. Really smart يعني amazing. الابيلتي هذه تبع memorization. وتوقعوا إنه إما إنه أجيب نفس الأسئلة أو إنه أجيب أسئلة سابقة على أساس إنه ما راح يكون عندي وقت لأنه أجلنا امتحان ثاني يوم، إنه أنا ما راح يكون عندي وقت إنه أكتب أسئلة جديدة. I did actually. I stayed up till like 10 at night writing brand new questions. ربنا فتحها علي. بس خليت سؤال أنا عارف إنهم حفظوه وعارف كنت يعني متأكد يعني إنه حطوه على الفيسبوك، بس خليته مش بونس، خليه بونس مش مشكلة. خليته لأنه السؤال حلو وبيسك، والطالب إذا عرف الإجابة هذا هو الهدف. يعني مش تعجيز، أنا بدي إياه يعرف الإجابة. أوكي، إذا عرفوا الإجابة خير وبركة، كلهم عرفوا الإجابة ما راح ينسوها طول عمرهم. أوكي؟ So look at my previous questions يعني it can help you out. محاضرة بسيطة نص ساعة إن شاء الله ونكون مخلصين بإذن الله. فحكينا عن translation, the process of translation. So let's talk about regulation of translation. So حتى the translation نفسه can be regulated. And it can be regulated globally.
sharing globally يعني إنه all processes of translation would be shut down or will be activated. Okay? What actually راح يصير له translation? This happens in cases of when a cell exists in an environment with adequate growth factors or nutrients or inadequate growth factors or nutrients. فلما ما يكون في nutrients معناته السيل لازم تبخل شوي على حالها ما تصرف كل الانرجي اللي موجود عندها in synthesizing proteins that may not be necessary for the cell to survive. فقلت لك لا انا راح اوقف الترانسليشن all together لحديت ما يصير في available nutrients او growth factors وقتها لا ببدا اعمل translation مره ثانيه. So we talked about initiation factors. And there are 3 initiation factors in human cells. Initiation factor 1, 2, and 3. الفوكس تبعنا على initiation factor 2. ليش؟ لأنه هذا initiation factor, what it does, it becomes active when it is bound to GTP. Guanosine triphosphate. هذا صار active. يعني active, meaning that it can bind to tRNA, the initiating tRNA that carries methionine, and it takes it to the ribosome. That's its function, that's what it does. Once it takes the tRNA to the ribosome, بيصير في عندي hydrolysis of what? Of GTP. بيصير GDP, diphosphate. Now it's inactive. It cannot do anything unless it binds to GTP. بيصير في عندي mechanism ثاني أو process ثاني اسمه exchange. So أول واحد hydrolysis, الثاني exchange, meaning that GDP is released and GTP binds to it. Now it's activated. Now it can bind to another tRNA, starting another round of translation. لنفس المسنجر RNA أو mRNA ثاني, and so on. So it's a cycle. GTP, GDP, GTP hydrolysis و GDP exchange. هاي الميكانيزم مهمة كثير لأنه راح تيجي معاكم later on بالصيف إن شاء الله بالاندوكراين سيستم لما نحكي عن الجي بروتين. هذه هي الميكانيزم إنه for how the mechanism of how G proteins are activated or inactivated. There is another mechanism of regulation than initiation factor 2 اللي هي إيش؟ phosphorylation. When initiation factor is phosphorylated, it becomes inactive. It becomes bound to GDP, and GDP cannot be released from the protein. خلاص صار له inactivation. So لما يكون عندي inadequate growth factors or nutrients, this kinase becomes active. It phosphorylates initiation factor 2 and it stops translation altogether. ماشي فهيك صار عندي أنا global regulation of translation. The same mechanism is used by reticulocytes اللي هم الاماتشور erythrocytes. erythrocytes red blood cells. ايش الفانكشن تبعهم؟ erythrocytes produce a lot of hemoglobin. صح؟ لأن هذا الفانكشن تبعهم. يا ابني يا حبيبي الله يسعدك. الله يرضى عليك. Hemoglobin synthesis requires 2 things, globin and heme. لو ما في heme معناته مش لازم نعمل globin. It's a waste. So the presence of heme regulates the activity or regulates translation, global translation in these cells. بنفس الطريقة عندي initiation factor 2. فلما يكون عندنا adequate heme راح يطلع عندي exchange GTP, and activation of this, guiding of tRNA and ribosome and so on. بالسايكل هي اللي حكينا عنها قبل. لما يكون عندنا inadequate heme, the kinase is active now. It phosphorylates initiation factor 2, and it cannot exchange GDP for GTP, but all inactive. So translation becomes inactive in these cells.
ريمبر حكينا قبل هيك على الفيرتين، وحكينا انه الفيرتين is regulated at the translational level. لما ما يكون عندي enough iron in the system, you have this iron response element binding protein right here. It binds to the 5' untranslated region of the ferritin messenger RNA, blocking translation. ليش؟ لأنه جيت حكيت لكم أنا إنه the capping is important for translation. وحكيت كمان إنه poly A tail is also important for translation. كيف؟ لأنه بصير في looping، بصير في interaction between the poly A tail with the proteins with the cap via a number of proteins initiation factor 4G, if you remember. When this protein is bound to the 5' UTR of the ferritin messenger RNA, ما راح يصير في interaction ما بين poly A tail with the cap. So translation stops for ferritin. فهي هي الميكانيزم. So go back to the previous lecture اللي حكيت فيها على الميكانيزم of ferritin regulation, synthesis of ferritin وكيف يصير في regulation. زائد هاي المعلومة اللي حكيت عنها right now. لما يكون الايرون موجود, if you remember, it binds to this protein and it's released from the messenger RNA. وقتها poly A tail can then interact with the cap via these proteins وراح يصير في translation. طيب أي سؤال so far؟ mechanism ثاني. introduction بسيط. حكينا عن اللايبوبروتينز early. واللايبوبروتينز الفانكشن تبعهم is to transport lipids. حلو كده. وعندنا different types of lipoproteins. من ضمنهم الكايلومايكرون. Chylomicrons transport lipids from the intestine to the liver. وعندي كمان lipoprotein ثاني VLDL, very low density lipoprotein. It takes lipids from liver to peripheral tissues. هذول الاثنين بحاجه لبروتينز، lipoproteins هون. في بروتين اسمه APB48 لانه المولكيولر ويت تبعه 48 كيلو دالتون، عشان هيك اعطوه هذا الرقم. والفي this is named for chylomicron. وفي بروتين ثاني ApoB100 لانه المولكيولر ويت تبعه 100 كيلو دالتون. It has to be associated with VLDL to be functional. حلو كده. هلا طلع انه ApoB100 and ApoB48 both of them are produced from the same gene. كيف؟ واحد ممكن ينط يحكي لي alternative splicing. بس that's not the mechanism. واحد ممكن يقول لي polyadenylation sites, different alternative sites. ممكن بس that's not the mechanism. طلعت الميكانيزم هي gene editing, which is something really interesting. ايش يعني؟ لما يكون عندي messenger RNA في عندنا CAA وبعدين عندي stop codon UAA right here. حيصير في عندي production of a large protein اللي هو 100 كيلو دالتون بروتين اللي ApoB100. هذا بيصير بالليفر. بالintestines on the other hand في عندنا انزيم اسمه cytidine deaminase. شو بيعمل؟ بيعمل deamination للسايتidine. يعني بحول لما بيصير في deamination للسايتidine بتحول السي الى U. UAA is a stop codon. فهذا السيكونس هذا الكودون would be changed ل UAA. That's a stop codon. فلما يصير في translation it doesn't continue all the way to the end. زي ما صار بالليفر, it's gonna stop here, producing the smaller version of the protein from the same gene. احنا ما غيرنا الجين, ما عملنا editing للجين نفسه على DNA level. No, the editing صار على the RNA level, على messenger RNA. So that's a phenomenon that exists in intestinal and liver cells. There are different mechanisms by which we can produce proteins, different proteins from the same gene. Now, ليه mismatch؟ بتحكي ما في عندنا mismatch؟ ما في mismatch. لأنه طلع أنا عندي messenger RNA فيه CAA، أجى هذا الإنزيم وغير.
yes. You. It's you. It's not. فأنا عندي نفس الجين بطلع لي messenger RNA فيه CAA، لكن هذا الإنزيم بيشتغل على المسنجر RNA غير السي ليو، فما في mismatch. Okay? So it's not considered a mutation. طب مايكرو RNA حكينا عنه كثير قبل هيك. شو بيعملوا المايكرو RNA molecules? I said before that sequences of microRNA can be complementary لsequences موجودة على 3' untranslated regions of certain messenger RNA. So بصير في binding ما بين المicroRNA مع messenger RNA, and this leads to either block of translation أو degradation of the messenger RNA. ماشي؟ طب كيف بيشتغلوا المايكرو RNA؟ من وين بيجوا هدول؟ بيجوا حكينا من ممكن يكونوا sequences موجودة في الانترونز، ممكن يكون جينات they have their own promoter producing a non-coding RNA single stranded، بيصير له folding مش عارف ايش، بيصير double stranded مع الكت اللي صار. مش حنحكي على الميكانيزم for how microRNA molecules are produced، لكن بيجي بروتين اسمه RISC. It's complex. It takes one of these two strands, either the top or the bottom one, and it guides it, it takes it all the way to a messenger RNA that has a complementary sequence to this microRNA. And it binds to the 3' untranslated region, blocking translation. And وقتها ما راح يصير في interaction ما بين ال poly A tail with the proteins at the cap. حيصير في block of translation for some messenger RNA molecules, they would be degraded. Eventually راح يصير في reduction in the protein level. يعني فبتطلع على هاي السلايد بتحكي لحالك والله ايش انا ممكن اني اسال؟ Which RNA polymerase is responsible for synthesis of microRNA molecules? RNA polymerase 2. What is the function of the RISC complex? It guides microRNA to a complementary sequence that exists on the 3' UTR of messenger RNA. What is the end result of, what is the effect of microRNA binding to messenger RNA? Block of translation or degradation of messenger RNA. What is the end result of microRNA binding to messenger RNA? Reduction of protein level. ماشي؟ يعني هاي الأسئلة اللي ممكن إنه الواحد يسألها. وحكينا على alternative polyannulation إنه ممكن الcells would choose which poly A site to terminate transcription، أو حكينا على the effect of SNPs in the poly A sites. أخيراً ما راح ندخل بالتفاصيل كمان بالنسبة لهالموضوع اللي هو إنه proteins, there's protein turnover. Proteins are produced, but then they can be degraded. And one mechanism of protein degradation is by labeling them, by tagging them. The cell, what it does, it'll put tag, علامة على البروتين اللي هي addition or binding of ubiquitin molecules. Small molecules, some ubiquitins, they bind to proteins, and these proteins, it means that these proteins are destined for degradation. فبتاخذوا البروتينز to complexes كبار عاملين زي البراميل اسمهم proteasomes، بدخل البروتين لجوا وبدوا البروتيزومز يعملوا degradation للبروتينز هذول. This is another way of regulating the level of proteins. فاناتومي اوف جين حكينا على الاشياء البيسك قبل هيك، ال DNA structure، حكينا عن restriction nucleases cloning, uses of molecular biology in general, recombinant DNA technology، حكينا عن use of restriction nucleases in medicine، variations، حكينا عن human genome، حكينا على DNA mutations and repair، وكثير حكينا كمان عن transcription والregulation والtranslation والregulation as well، لأنه هاي الأشياء هي جدا مهمة، حكاية الregulation. And that's what makes us human beings, اللي هي regulation. لأنه إحنا عندنا 21,000 genes، والفئران كمان عندهم 21,000 genes. والجينات الموجودة عند الفئران موجودة عندنا هم مع بعض الاختلافات، يمكن 2 or 3 genes موجودة عندنا مش موجودة عند الفئران.
هل معناته هذا لو اخذنا هذول التو جينز حطيناهم بالفيران راح يصيروا human beings؟ No, it's more complex than that. لانه انا عندي الاشياء الثانيه اللي هي الالترناتيف سلايسنج والريجوليشن اند سو اون، هذه اشياء مهمه. فحكينا على الاناتومي اوف a gene، انه في عندنا جين made of exons and introns in eukaryotic cells. حكينا على البروموترز، اهميه البروموترز، حكينا على البروموتر proximal elements، حكينا على الانهانسرز والسايلنسرز وكيف انه بصير في transcription starting at exon 1. It has to start at exon 1. وبعدين في عندي introns, exons and introns، وبعدين بصير في termination. هلا translation starts at a point that is downstream of the transcription start site. فعندي 5 from untranslated region. عندي subcodon that exists upstream of the transcription termination signal موجودة عندنا هون. فعندي أنا as well 3 from untranslated region, which is the binding site of microRNA molecules. حكينا على different levels of regulation. So, to end molecular biology, حكينا على transcription, cis والtrans acting elements, كيف صار في regulation. The lac operon was an excellent example to simplify how regulation can take place. وبعدين حكينا على eukaryotic cells وأهمية cis والtrans acting elements. لما نحكي trans acting elements, we're talking mainly about genes that produce proteins or non-coding RNA that can regulate other genes. هذول هم trans acting elements. حكينا على RNA processing والsplicing وأهمية alternative splicing. حكينا على RNA transport مو كثير، لكن RNA transport is really fascinating. يعني لسه black box ما بنعرف عنه كثير أشياء. حكيت for example على الزايجوت وكيف إنه بصير division للزايجوت 2 4 8 16 32 cells. هذول السيلز they are identical. يعني what they do at this stage إنه ممكن ياخذوا one of those cells and they can do DNA analysis عليها يشوفوا هل فيها mutation ولا ما في mutation، عشان يشوفوا لما بدهم يعملوا in vitro fertilization مثلا فيه mutation ولا لا. فبيختاروا الزايجوت اللي ما فيهوش mutation وبحطوه بالwomb of a woman. هلا لو اخذت واحدة من هاي السيلز 32 cell stage ما في شيء راح يصير بالامبريو، لسه راح يصير في differentiation لhealthy individual. لكن at a later stage if you remove one of those cells لا الامبريو راح يكون مشوه لانه صاروا السيلز already differentiated. طب كيف صاروا differentiated؟ صاروا differentiated فالايديا لما واحد بيحكي لي طب كيف السكين سيل صارت سكين سيل وكيف النيورون صار النيورون، بحكي له transcription factor. طب من وين اجوا transcription factors؟ The story starts early on the development. لما صاروا السيلز differential مختلفين عن بعض. طب كيف صاروا differential؟ حكيت لكم انه one mechanism انه النيوترينتس اللي موجوده بالسيلز بكون unequal distribution. Another mechanism that is really fascinating انه messenger RNA molecules are transported differently. ففي messenger RNA molecule بيطلع بتاخذ certain proteins to a certain corner of a cell او على الزايد. بيجي كمان messenger RNA بيطلع تاخذه proteins ثانيه to another corner. فبصير في translation لهالمسنجر RNA in this corner. فلما لما يصير division بكون هذا البروتين موجود بهذا الكورنر وبكون المسنجر RNA ثاني when it gets translated هذا البروتين بكون in the other corner. فبكون هذول these two cells are totally different. هيك صار في programming of cells. Okay? فلما يحكوا على programming of stem cells انه اخذوا skin cell وحولوها لستم سيل وبعدين الستم سيل هذا حولوها لشيء ثاني to another tissue. What they're doing really انه they are playing with the transcription factors. هيك بيخلوا السيل تصير X or Y. فالبروجرام صار فاحنا ما حكينا على المسنجر RNA transport with regulation. It's all new. حكينا على المسنجر RNA stability, degradation, the role of microRNA molecules. حكينا على translation, ferritin as an example.
البوست ترانسليشن موديفيكيشن حكينا عنه بالبايوكيمستري لما حكينا انه في عندي regulation of enzymes by phosphorylation for example. ايش بيعمل الفوسفوريليشن؟ بغير الستراكشر اوف ذا انزيم فبصير اكتف اور inactive. حكينا على البروتين اكتيفيتي برضه بالبايوكيمستري انه the role of inhibitors competitive non-competitive inhibitors كل هدول بيعملوا regulation. واخيرا بالمحاضره هاي حكينا على الديبيكوتيميليشن. So basically هو هذا البروسيس كلياته regulation اللي حكينا different levels of regulation is what makes us human beings. وهلا خلصنا يعطيكم العافيه. ناخذ الغياب.